Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 9 khou riulou de re. Asai hei aniu guay tuang guest khang swna ntaw ntaw rui release swlouna bammei Liangmei first ever thriller film Chalat Gu Parit tuang script writer ta asai hei aniu tuang guest khang swna phungc guanglouna bam e. Meic kaguayna king nchamlou kho. Mpeyna thuanc ku the Josie Gangmei ni, aniu tuang, mi pu tuang platform thiam nam tuang de kamit ki kauloumei ganv khou guangloumei khang ta thuanc ku e. Ai ruina introduction sw gay hak ram mak khwan sini, aniu tuang audience khou nang tuang self introduction, nang tuang education background, family background ni bam e nang rui lau ni nimei thiak khou ni introduce lou kham po. Hi everyone. Azanc ruina Josie Gangmei tu e, kumna reyliam khou sis ta thuanc ku e. Sam ho hei tuang kumna gaymei platform khou invite swlouna akhang ni opportunity tiiloumei ni. Kumna ai ruina, I myself born and brought up from Tamenglong. Kumna ai ruina Cocktail he, apui ruina Liangmei, apu ruina Rongmei. Kumna I'm the eldest in the sibling. Kumna ai ruina tau hei currently situated in Imphal. Hei tu ra kung de hei. Introduction ni. Nang tuang lam khou mpeyna nang tatmei ni na kai bang khang hei kamit ki sa nthuk nga, mi pu tuang Chalat Gu Parit twmei Liangmei feature film tuang script writer khat swna phungc guangmei zaeng ruina mi pu tuang lam ta details na thay rey la khou na kumna ning e. Liangmei film khat sw ti ma ho script writer ni Liangmei khang hei na ai ni than rey nga ninglou rey suaimei ding e. Kummei tiki ho, Rongmei khat ni swna ni bam da re. Kumna gay hak ge aniu lung cham ma, community kanei ni kariuna aniu tuang film industry ta ni zay thaumei swna kummei tuang changkam khou ta gutna bammei hei mpeyna thuanc ku e. Kumna reyliangmei swna nang bui thiak khou rui mi pu tuang film lena script hei bui thiak swna guang rey tuang nang khou ni. Hei ni. So the unexpected so ni hei de. So ma ho ai, I'm just a poet ni. So ma poetry kumna hina bam tuang de. Kumna hei tuang khou ai ni out of idea. Kum pun ne tum tuang hom mak hei vision khat si mak ge ki, director Sem Daimei ni. Mei guayna thayna bam e Sem Daimei hei ta kamei is a close friend. Aruna duang chuimei ni, duang diangmei khat hei kumna zaekna khat ra kamei Liangmei tuang film a pat ta makmei kana khe maybe decades sa wang than ni. Kumna kamei na sei tingkum ho pat mak than nung khe tum tuang khou kamei ni pura dedication tiilou tuang. Kumna khou tara ai ni, kamei na samei a hei tuang Liangmei tuang film pa khou twna ho kariatlou ke, pari swna ho mak tu. Kumna kamei status khou ho ku rey he. Aniu tuang Zeliangrong community khou thow kumna pari kumna hi nuhmei nai bana ho ku rey he. Kim sei guang ram mak twna or zay mai twna ni, so thow kha ni. Kiu ai ni kumna kum tuang lam chana ai ni than diang gu tiki kum tuang e pari hi khang masei kage nai sa tu. Kumna ai ni, o kum ta ho, maybe I should grab the opportunity tu tuang he de. Song ki first try out ram ho ai ni experience ho mak khe kum e ki kading o khou rui anei ni kum tham khe kum cho cho khang ni kaphian kaina last khou kum ai ni hei tuang opportunity a phang rap tu tuang he de. Kum e tha ho, hei tuang film khang si swna hei pari a hi tuang he na ni. Hei khang swna hi tuang he. So ma ho hei pari a ai khat si hi palou ge, ai book kanei kathumh hei hi palou ho nai ni pari ni. Ki kummei khang sin ne twna ho mak khe. Ki hei a kamei sa guang rap twmei ding khou tara kum kading khou ra hi ta tuang he. Kum twna idea kani phungc pat lak mai twna hei ni thang kha pari kani masei feedback masei guay khou ni guangmei kiu kum chomei ni ni kaniw tuang feedback kani ai ni kum thay mak khe. Gay hak bam pung e twmei lum e kadai swna mi pu tuang whole crew mi pu tuang film a alau rana rui na ni pura young star ni. Kumna nang, if you don't mind, nang tingkum azu. Ai ni, sei dau rui 23 khang. 23 ni si. 23 nam ra movie khat tuang script hi pa ngam bam e ni. Mpeyna nang ta ni congrats lau da ni e. Aniu himei writers azu ni nai bam nu de, kumit ki aniu tuang pen and paper, amei tham tuang kakhatloumei khou na rui lui kanmei azu nai e, kumit ki nang rui na him ta na ramei visuals na, nangniw tuang whole team director rui kaimei mei kaguay ta ni congrats la nim tuang the. Kumna thow kummei zauc taw makmei nai khwan ni thei ni, aniu Tamenglong khou ni guang kaplou the, Imphal khou ni taw taw ni kap ta bam kum e ni, Imphal khou ni, kumna Nagaland khou ni kumna kap twna kabam gay si khou taw taw hei ni kap twna bam e, mi pu tuang opportunity hei ni laa tawlou nu e. Hei khou kummei tu tha, himei ho nang rui hi tuang he. Khou ai rui thay nimei rui na, hi kailoumei ta dialogue kaniw, chumna storyline e hilou tu ni, dialogue kaniw hei pura hei thiak sa khang hei kuat ni nang rui hilou tu ni. Oh, hei ta ni. dialogue ni kum hi ho hi kai rap de he. Kumna som ke fully ho 100% ho hi pa mak khe. Pri ho hi palou he ne. Kumna film hi kai tu, film nam thau da khou ta, process kak khou ta ni gap nai mei da khou ta, kasak sak dialogue ho hi haplou da tuang he ni. Kumna sem ra ni idea kasak khou tiilou da twna ni anei kum adjust sw kaina kum hi kai tu tuang he, dialogue ho hi tuang he. Okay. Kummei tha, kaganv azuh daw la bo, nang nai kachulou rap nung ta rui thana kumna hi kaimei ta ni. Hei ni, pura full process sw ta ni. Pri tuang, maybe 2.5 months or 3 months kumna hi lou. Kumna nam kai datmei ho? Nammei ni 3 months something lou he. Som ki December khou nam kahou ta aniu gap louna January kahou ta tuang ni. Ta February, March bak khou tu 3 months something kum lou he ni. Kumna la kaina 2025 April khou release sw tuang he na ni. Mpeyna thun ku e, mpeyna dedicate sw tim zang ra pat tuang he. Kalam ho, hei ni kakhang ni first time khang e ni full movie swna ho. Kum tim ho challenging ni mpeyna nai kan e. Ganvsa khang swna ho, kiumei kumna ni bam nu e, alau rana guang bam tim ho, commit kita production ho, palau datmei ganv khou, guayna whole community hei mpeyna zauc kauna bam tuang he, kumna ai ni zauc taw lou he, mpeyna zauc gay he ni, kadai swna aniu young star ram ge the taw, taw school, college, early khou ta kaina bammei nunc tuang storyline khou ni, chuyna swloumei khang ta ni kaluaina kumna congrats lou ta nimei tuang the. Kummei tha taw nang full time writers na bam tu ni professional ram ge tha nang tuang line ta, career line ta. Ai, tau swna ho, writer swna ho, full time swna ho bammei ni. Ki, hei rui na ho career kasiamh ne twmei tuang ho kakhan bam khe ni. Hobby swna ni taw ho ta kai he. Ki professionalism sw pat tho ho, tau writer twmei a, writer si ho full ho sw mak khe ni. Poet kummei hina, poet tu ra de hena. Ma tau hei ta ra de hena. Nang baihmei taanv ni taanc tu ram ge tha education kummei baihmei ta kai tu ni. Tau ha, ai, mix up ho de he sa guang the ni, education ni ta ta kai mei coursing ni kasek lou tu. Kumna, entrepreneurship tuang khatni gulou tim ho tau mix up ra ni he ni. Personal pura full, stable job twmei ho tau tau mei ke. Alau hak de. Job na. Taw hei nang sw bammei hei chum hei na ning e taw opportunity guay ta kumna grab swna nang bui khou ta nang khang gifted sw liu bo twmei ta ni ni kumna phu pat dat nu he. Mpeyna, thun ku e khatni aniu young star nunc khang mpeyna challenging swmei 23 years khou rui na kummei tuang achievement laa taw nu bammei aniu tuang society khou ni, rau si e ni. Hei lung khou ta, rau simei lung khou ta nang ni kazauh nu bammei khang ta thun ku e. Mi pu tuang script writing khou ni bam nu he, hymei khou ni bam nu he, nang tuang challenges ta. Challenges sw tha ni. Language difference twna he ni. Main ho tau, main sw rei tho, firstly, language difference na som kiu, akai ni, ya, I know Liangmei ni, Liang la tho, kum thoi ho thoi than de ki. Tau challenging swmei hi kaimei English khou rui hi palei, hi parei tuang ni. Kumna translate sw pat dang tho main swna, kungmei som ho aniu ruang kabangc karuh nai kumna, Liang ni kabangc karuh nai tuang. Hei ta hei, Liangmei som ki aniu kabangc khou bammei rammei karuh mza khou hi o tu ram ho ni. Khou da khang tina challenge nai mai na. Kumna hi pam ta ni kungmei na ai hi ho hi pa hei ki tina broken tow mai tuang. Kumna ai na sem khou kum tabui san che recheck sw ta ni, kamei na readjustment kum ho swlou dat twna. Hei ta sw kai tuang hei ni. Script ta ni nang ra ling la tuang translate sw la tuang na ni. Sw patmei a sw pa hei ni ki. Kaguayna sw pa, sw ho sw pa ngam mak khe na, som ho language difference nai tim ho. Na sem ra kum correction kasek kum sw zat dat tuang. Mpeyna ga ha ge. Sa bam gay sini kummei tuang, formal swmei khou kuri tu tha kung ina ni. Ai ni nang ta liangmei ra de. Liangmei ra de na ning a. Kiu na sa bam tuang hei sai ho ai ling la thaymei la saplou ni hei bam ki ruangmei bam. Mpeyna thun ku e kumna, sem ta ni hei kumna niw tuang team pang ta ni interact sw ni hei kummei ki kabam bai bai na bam hei twmei khou ta ni. Nang not just as a script writer na ramei kumna film tuang pang a kumna than kai tha nang guayna phaan da bam ni mza hei ta kha hei. Kumna whole process khou shooting swmei kaguayna khatni nang ni kum involve sw bam hei ni. Involve sw hei, kahou khou luai phaan phau ni. Kummei tha, aniu hi paloumei le na, kaling khou act sw dammei ganv khou ta, nang rui, hei kumna expectation ta ho, kumna, loumei khou ta kaling pat dam ta, nang rui ning mak sung gaymei ni, nang ning ta tang chang mak ni, nang rana, nang tuang. Hei ta ni. Som ho aniu, hi panmei khang sung ai kaling sw ta ho expectation na ano de. Ki Taanc pat dammei tw rui, aniu somehow kum tina katina belittle swmei ni. Mrana somehow kum hi pa khou ta, reymei sw tim ho aniu, tin tuang production na first de na. Ta actor actress mani kathan de, pura new de na. Concept ki ho album kummei ni kai bammei nai ni. Ki kummei film khou swna ho, thriller ni aniu, Zeliangrong khou sa ta pakai ge ni, ma experience rau gay tho. Kumna sw pam khou ta flop to puni tum khou lung khou ni tina ryanra ma nai ni. Dak dak tha kum kakhan he ki tau so kai kam kumna kaniw a, out of my expectation ni, so wang da kaniw a, taanc chui pa tho. Kaniw tuang role pura perfectly play swlouna ni, kaniw na entertainment na sw sw he, kumna swlouna ai, thungku khou thungku hak pam tuang he tin bang de ni. Sichui hak de, meic guayna ni. Kumna, film thay mak ta hero heroine thauna kiu na kum sa bam tuang he, aniu tan nung ta ni ni kum. Ganv charuk de tam. Zara meic guayna, mpeyna sichui hak de, meic guayna ta ni, thunku e. Feedback swna taw a gaymei simei ni na bam gay khang he. Hei khou ta, bui kummei challenging swmei feedback kummei share la kummei na. Feedback sa tha ni. Tau tau swna ho, gay ho gay ram ni ki one or two points on nai tu. Kumna feedback kiu gay hang ho, kaling sa ta ho gay. Tau supportive swlou zaeng khou rui ni. Thunku na appreciation gay ni. Ki tau feedback katina naimei sam ha aniu tuang tabui kum cho ki sound system khou ni. Voice recording a aniu reymei sw timei ho. Thriller tuang love story kummei ta ho aniu pura normal khou kumna aniu with the flows ni kum ta kan ni da ki. Thriller khou sw tim ho ram voice over swmei ta. Tina kungmei tuang adjustment kaniw thilou loumei kummei pak bang khou kummei ni. Ram akba dap khiammei kum tuang khou voice over swmei katina guang tang chang mei makmei ni. Kummei ta nai hei na, meic guay ta ni zau meic guay ta ni supportive swlou tin thungku hei ki aniu ni. Mathang khou ho, hei hang zon sing guayna improvement ni. Mana sw dap ni thung da swlou. Gaha ge, criticism ta niu, pi sa khou na positive na la la na ni next khang ni kumlou bammei ti. Gaha ge, kumna taw a movie khang a nang ta kamei rui specific swna thriller tuang khou hi o na kummei sa tu ni kum nga nang rui na hi tha gay pung he na. Hei ta ni, kaling ho mix swna tu ni da. Haunted kummei na ho hi khang ho plan swlou tuang hei ni. Haunted kummei sw khang tu ki aniu tau a, resource limited tu ni hei aniu bang khou ni. Kum zaeng kummei si ho kungmei puni tuang biang rui khat zaeng rui thriller twna turnover sw pat ta tuang hei. Kumna anei kaneimei idea ho share sw kari ri na ni. Tei hei same ki ni, kamei kari ni idea share swlou de hei kum ta ho kummei gay puni, kummei gay puni na kaneimei kaphian na ni. Thriller tuang gay pung e twna kum kaphian kayna swlou tuang hei, psych twna ni mak ni. Som ki specific swna, horror tuang tu ta ho main ho nai puni ni. Ki kummei tuang si ho lou khang a tu tuang hei ki thriller tuang pakan tho o kum ta ho idea ni kum kakhan pat zaeng na kum sw khou na sei da ho main twmei ni masei friend circle ki main sw ra khou twm tuang biang rui thui gu ta na kum hi tho hi ta ra tuang hei da. Kumna taw a thriller main na hei school tuang ram ge tha aniu tuang friend circle tuang lam khou hi ni ma ho bitun rui inspiration thrills na hi tuang. Hei tuang ni. Hi thau rey ma ho kaling swna ho title mei guayna as a formal ni kasiam rey ra rey ni. Hei ta kasiam bammei anei a, tabui kasiam tho guay na ani khan he. Kakhou ni idea ho share sw, film tuang title ta tabui sw the, tabui rui na guay puni bo best tuang option kakhou kanei kathumh di khou. Hei guay mei pung e twm khou ta tiipat tuang he. Nta ho, last one hei finalizing swloumei a chalat gu parit ni. Ruakna khou sw the lat tuang parit tuang he. Hei ta kasiam kaimei the tabui thiak ra hei lat tuang parit a film, tabui pari khou tabui kasiam pan tu ni. Hei ta khan kai khou o kum ta ho aniu a lat tuang parit khou ra meic rui sw ngam makmei lat ho dingloumei thiak khou. Kum ta suriu twmei tuang biak khang ra hei film a zay pana. Kum hei tuang flashback kummei tuang khang ni ni hi kai ta tuang hei kaling ho or, thriller tuang par hi rey he. Ki kham khou kum tuang idea ni pat dat tuang zaeng kum college biang ni hi kai ta tuang he. Hei ta rui, sai ta ni audience attention ni gay e twna ning e ni. Taw students mpeyna gay tim ho. Taw aniu tuang hei class 10, 11, 9, 10 ku kanmei tuang stage khou ho mpam ma tha ring ngam mak kumna lungc gay tuang ni na ni. Mpeyna relevant sw hak thi kha hi chui ni hi lam ta thun ku e. Hei a nang khang ni first experience ni hi e twna sa kummei ki nang, kummei writing kaniw tuang khou course kummei ta lou ni kum ge tha nang rana self taught swna thi khou. Hei self taught twna hei ni. Ai 11, 12 khou sw tin tin ho hi kahow hei ni. 8, 9, 10 kum khou just, like a hobby kum hi e ki. Kummei tuang khou gut tha tabui gay puni bo twm ta ni. Aniu bam khou sw ni hei ni. Aniu bam khou kum ya resource ram tha opportunity ya limited sw timei ho. Full career khang sw ngam khe mei mei rana thay tuang ni. Kumna kum ta bui zat khou hei ya ai writing khou kum tha interact sw nuh pun cho guna dedication, full dedication sw ni hei ni. Kummei gu bui thiak gun cho twna khan patmei ho after 12 luai rap tu ho. 12 luai mak khou poetry le lang na hi hei ni. Ki tina book kummei hi thaumei ya, when I move out from Manipur ni, Mumbai pat rap tu khou rui hi ho hi thau hei. Ma thau rui motivate sw tuang cho ta self tutor tu, self tutor sw hei ki ni. Pura motivate swlou mak ho hei, Italian tuang poet ni. Italian rammei hei, Islam tuang ni. Hei tuang poet, Mahmoud Darwish twmei ni. Hei tu rui, khou tu rui katuang poet pang ni, video kum ni, book ni, zau thau khou rui ni. Khou tu rui kum idea naina. Khou tu rui kumna inspire swlou tuang hei. Mpeyna gay hak e. Nang full time rap mak ta ta bui thiak khou manage sw bam tuang ha? Ai, tau ni. Full time si haram ke ki. Ai tau page salon palou ni, FB khou ni. Insta khou. Hei ta, tii ring khang tu ni, tii dai thau, tii dai thau pu khou tabui opportunities phang pun cho twm ta. Tau ho pura viewpoint ho how ngam mak ge ni. Ki hei ta dai thau pu tha makhang chance nai ni, kummei tuang khou full time sw gu khang. Twm tuang khou gu ho gu mei ki baihmei course ni ai kasek ni ni. Som ki career khang sw ni baihmei course ni kumlou na, kum ta kai zu tu bam tuang. Nang tuang class 10, 11 rap nge tan tuang, graduation sw ha? Graduation kaling ho sw ni tuang hei. Ki like I said before, hei Mumbai hang ai tei internship ni. Marketing tuang na hina pakang khou rui. Flop. Cut off lou tuang hei. Ki guang ta hanna tei ho lou bam e ni, corresponding hang ni lou bam e. Kumna tei luai ni tei kahaw kachung khou ni, ta kai ta bam. Nang tuang subject ta English kummei lat na ni, tu tuang ni ta ai thanim ta. Hei, ai ni arana surprise tuang hei ni. Ai, som ke, rana ni kakhan de hei. Som ke, ai na tei lou kaimei subject a atuang. Hei, himei tuang writing khou gut le, pura out of syllabus hina che related chum khe ni. Ai lou ma tei science lou kai tuang. Kumna tei ni zoology honours lou bam tuang ni. Kum tem ho, ai lou kai hei lou kaimei chup ni, kumna thu ai literature za hang gu kan mak guay ni na khat ho khat pat ni. Ki thay mak khe kum, za chance na khat kum. Mei tuang interest khou ta ni tatmei ram ge tu tha, full time ta bam mas i, tau ai sa bammei kum. Ai ni interest nai tim ho atuang khou charinna bai dengmei ki, kumna somehow ni kaganv ni tii pang ngam mani kum sw de. Kumlana tau ho, kang khatna rui kumna kanganvna ni taanv bam tuang ni hina ni. Discourage sw mak kumna tat kut kum pu ho twm ta ni kumna sala ni e. Hei da ru khou, family support kumna ho kum bo hei khou a. Hei biang sw bo tu ho, kai family pura, it's a 50-50 to be honest ne. Som ke, hei tuang biang hang ai gulang kan tha kani rana concern cha dam ya, atuang career khou full time gu nuh panai so, gu ma tha ho, last of stuck lou ni twm ta ni concern ho akhou ni sw guang ra bi ni. Ki ai na som ya, kakhan kai ta tha kani ni, kabiak khang ho supportive sw da zo. Thangku guang khanai ni, family pan ta ni kum khou machuang lou, machuang lou ni. Kani diu ni guay na ni, so encourage lou de. Ki ka family ni supportive ho sw di da, ki kabiak khang kani na advice kumna tii gu ta mi ya, kummei khou full time ra ma tha ho, baihmei khou ai career siam nuh ni mak khou, pura full dedication swna tat gu ro twm tuang ni sw guang khanai ni. Kum parents tuang concern ho, until aniu success bam si, hei aniu tuang bill pay sw mak sa nok ni tuang concern ta khanai ni na khang he. Kum sini na ho, tau na khang ni hei tuang movie siam khou challenging sw damei khang e na lwm e. Baihmei poem himei, poem himei ganv kaniw ta ho, kumna kaniw thay ni thay bam mak si nuh na ki ta ho movie ho pura almost 1 year full time swna. Baihmei pang khang kaganv ni kum sw kha. Pen tuang kue kumna nangniw tuang production khou rui expect sw da nuh dai. Padanimei khang ni. Padanimei ni. Hei ta ho expect ho sw ran nuh khe kumna khou ni. Tei ho startup de, aniu ni pura Zeliangrong khou thiam hangmei de na aniu a. Tei thau rei khou ho, expectation ho kumna khou ho guang puni twna ho kakhat nuh mak khe ni. Nang tei tat pammei swlan, kat paloumei ni kazauh ni pan tuang ni. Tei ho is a startup. Kathai hang doi ku bu khou ho expectation nai bam nuh e ni. Ki tei ho maguayna, team production guay ni de kaniw ni cooperation team e a. Kaniw ta thungku khang, thungku sing khang naimei ke ho. Kaniw ni cooperation team e a, tabui swan chu kum khou expectation khat simei na zero de ni. Ki kaniw ni kat paloumei swna, aniu khang tat pana ni. Ho kum ta ho maguayna cham ma taku cham ma, taku cham ma doi pa cham lou khou twm biang ra ni maguayna taku. Taku ra tuang ni. Ga ha ga, kha kha tuang ideas ta ni, reality ram ge life swna maguayna khang tii patlou khang. lung cham ma bam gaymei khatni kaniw tuang kaikhutmei kaguay tuang support ni nai ta khang he twmei lum e. Kumna taw sa kam kumna aniu interaction swmei ha young artist pang ta sw gaymei he. Kumna taw aniu kahu kha swlou kanmei artist nunc pang ani kaniw ni, kaniw khang ho struggle sw ran si mei sa mo, mi pu tuang music industry ram ge tha kaniw tuang genre tuang industry tia tiku khang kaniw rui twna ni kaniw ni sw bammei na ni. Hei tei kumna hymei ram ge tha hy thaymei interest nai mo aniu khatni mpeyna nai bam kan de kummei ki book club kummei literature tuang bui bui tuang event kummei khat si mak khe na ni. Meic rammei swlou ma ram ho aniu ruina we are the first one kumna step out swna aniu ruina hei meic rammei swloumei ta khwan mak nga aniu ruina kumna organize swna interest nai pang ni platform ti datna kum sw nitna khang he twna ning he. Kumna gu nimei ganv khatni aniu tuang community ta ni katuang katuang heimei ram ge ta katuang katuang interest line khou ta zay thau ngammei sw kan ni ho twna aniu tuang chabuan kaguayna khatni kariatloumei le kazauhna salou ni the. Practice makes confidence and confidence empowers you. Hello Tamenglong, I am at the Musician's Nest, best jam pad in town with high-end soundproofing. Some of the cool features are it's located at a prime location and top-notch amenities. The booking charges fits the budget range too, which is a steal for both the students and music enthusiasts seeking professional jam pads and rehearsal room. Not a musician, however, I find my way to reach here, and I am shooting my podcast, Voices Unveiled with Guikhan, at the Musician's Nest. So what are you waiting for? Don't miss to book for your next jam, either online or on spot, and have the blast at your next performance. Thank you. Tina, tau ho question sambatmei na kaidal khou ni. Mei tau ho, who are the best person you met in your life? Who the best person ne? Hei sw ta ho personally sw ta ho, mansei ganv khat ta ho sw khamei khe ni. Ki sw kazauh ta ho, it's those people ni, who drag me out from the pits ni, while I was drowning tho ne. Or na ram, I was lost once. Sam ke ram tabui khou ta un tha gay pun chu, sam ke ai tabui kum tha gay pun chu dum khou pura blind de he ni. Or ram ta pa da khang ni thoi ma. Depression khou ni kailou ni. Kum ganv khou zay thau ta twmei ni, ganei ganv thumh nai ni. Wa hei, either from my friends ni, either from my loved ones ni. Hei kaniw na zay kuloumei ni. And yeah, they are the best person I've met in my life. Okay. Thank you. Kaniw guay tini shout out la khou ni. Simple words na si bam nu de, kummei ki aniu kai bammei ganv khou saloumei ta ni mpeyna gay e. Kummei tha, nang rana hei movie tia rate sw zau on a scale of 1 to 10. 1 to 10 ni. I'll rate myself this movie. Hei, solid ni, 7.8 swan he ni. 7.8 ni, ki, tau nangniw sw kai kam khou ta, hei khou ta, hei thiak sw ta gay mai ni twmei, tina na ning la regret si ho rap gi da tiki kum da mei nai ni kum nga. Hei tau ngam lung khou hei swlou ra di he twmei. Hei ni, nang kuan ro ho, we give our best ni. No feedbacks kum khou tho, so kasi ni so khang humei khe. Kaniw ni best khou tii pa di he ki. Nang rui som kumna kum khou tang khou tha gay mai puni twna so gu twmei rui na, so gu ta ho hei tuang pri khou starting khou ni. Starting le mid khou kasek comedy part kummei ma nai ta. Hei ni, hei khou ta katina mei lung, tabui san chu kum ta ho thriller somei zaeng khou comedy swna ho gu nuh mak khe ni, thriller sa, pura thriller rui na. Ki, khou ani comedy kumna tii pat ta ma, bui kum character khou rui ni. Kum ta acting khou rui ni, kum pat kan tuang. Karana kum pat kan tuang ni, ani, kaling sa tha comedy lou ne, na ho khan, movie ani, mei guay na pura serious ka de nang kai mai. Ki editing lui pa ze ki, voice over lui da na, guay na release pa da khou ho. Kum comedy part kumna kasek ni kazauh kan tuang ni. Hei ta ani, not intentionally ni. Kum karana, kum pat ra kan tuang ni, hei ta, hei ta, tina, serious mai na lou tha gay mai puni, tum tuang kakhan han ma, kakhan han tuang ni. Aniu khang swna ho ti du har ram ge tum kiu, nangniw hei thiak khou ta lou na khung de, tum khou ta ni. Kalam ho, hei nungc ta ni aniu kiu sam na apam pi nai kou swna. Ki nang gang da bau nut na zo tum za rui film tu za tang ani. Kumna relax mai lam ta kalang khat tun ho gay de. Audience kalang khat khang ho ni thriller ni za ko cha sw mak ho ki aniu ram tuang tim ho zang ni na ni. Ta, audience bek tin ho thi du ram ge. Sw chui hai et na sa la ni. mi tha, nang ro extremely happy ram tha, nungai mahak ge tu tha ni. Nungai hak kha le, nungai mahak kha bui thiak sw gay bo. Ai, hei khou ha ni. Extremely happy sw tha ho. Tabui sang so. Yeah, extremely happy sw tha ho, ai kaling sw tha, I'm a foodie ni. Ram ho tu tan he de, I'm an introvert also. Ki, ana, mei ro na neihlou chang neihlou tha ho. Masai tu ni kau mak ge ni. Masai khat chu invite sw ni, I'm sorry ni. Ki, mei ro na kum ram, I eat myself, I eat to satisfy myself ni. Mei ro na kum extremely happy sw ganv ho kum ram tu na ni. Kum tha, tabui san cho looking tu ni ni. Kum ra he kum, extremely unhappy tu tha ho. Hei ho common khou na hem sai wan gay heng ni. Som ke gay heng som ke introvert be heng ni. Extremely unhappy sw tha ho, ani ro na cut off sw tha. From everything ni. Social media bang kan diu, real life bang kan diu ni. Mei ro na kum cut off sw tha. Mei ro na gay pan da ma swan. Self motivation na swan na swan de ni. Ki mei ro na ho kum sw ta zau na. Hei ta sw pa khou tan pa da ma swan ho mei ro na cut off sw tha. Call sw wang bammei ni nai pung ni. Some even my friends ni. Message khou, my text khou, "Are you even alive?" tu ni, wang ni nai ni, kum ni. Kum da khou, ai reply ni tilou khe ki gay pa ta khou kani ta kum visit kum swlou ta mei. Text kum khou call kum swlou ta mei ni. Kum ta ni gay mak tuang kaling sw ta ho. Hei tuang heavy ta gay mak gay ma thai ta ni. Kum ta na mei ro na, I'm pushing myself out of this introvert to extrovert ni. Kum na ta hei adjustment tina sa gay mak ni. Okay, okay. Ai ni thun kue personal sw hak mei de ki share lou mak khan ta ni. Kummei thang tuang favorite book? Atuang favorite book ani. Hei, Mahmoud Darwish rui hyloumei, The Butterfly's Wings twmei ni. Khan mei de, hei ta ni. The Butterfly Effect tu hei kaling khan ni. Ki, bansei na kanei kathumh kazanc kya tu ni. Hei ta ra de. Kummei ta nang kala ta book kanei, khat kanei ho hi rai e sa ni hei script hi mak kha. Hei ta release swlou ha. Hei ta ho release sw mak khe. Som ke akhang limited chances ho ni, ni khou. Tabui san cho makhang, hei ta pat pa khou, nsai run zauclou puni, zauclou mak pun cho ni, kummei tuang khat ni, ro na ta, tiipan ngam mak tuang, na release sw pa khang, som ke limited swna ni tiipa ho tiipa ban nu de. Ki hei ta tiipat pa khou, nsai rui zauclou puni sw twmei tuang khat ni nai ta ni. Kumna hei ta ta hi ho, hyloumei ki lapa mei ge. Lapa nimei ho, tabui san cho hei social media khou tuang rui chance nai nu puni twna. Close sw kumna ni. Social media doi the pa khou nsai tina notice sw mai ta ho. Kum khat ni release sw bam ni nu e ni. Sw mak bam ni nu, sw ni nu ni. Ta thai mak khe. Sw bam phung de twmei lum gay e ni. Hei ta tha, any fun experience ni shoot sw mak ganv ta ni? Fun experience ni. Hei, atuang firstly, apologize on hei team members sa pa mak khou ni. Tam ke, we had an ups and downs ni, film alau sin ra khou. Gay ho, adults ni, we are still the young adults, not even a seniors. Aniu 23, 24, 25, hei lung khou bam sin na. Hei ta kai ba khou, aniu, som ke, that tina sa tabui san cho, kai pa khou tu ni ni. Kum ni nai som ha ni, time ni management ni swan he ni. Ram guay na khou management swan tim ho kan sek tension nai he. Nam luai kai ngam mak ni. Luai khang ho sw bam ki kaganv na cho mak tu khou ta tension nai khou khat ta so su lum kum ni nai ta. Ki kum nai bam sini ganv khat aniu khou jokers kamei ganv khat kanei nai bam ni. Kum mi tara hei twna fun experience som ho agoi sang si. Kading khou agoi si within a seconds ni. Kiu parap ta khou nui chin chin ta kummei ni, kummei fun experience nai mei. Guay na ra kariu na kum lak kasumei, like a talk time ni, kaniw nai mei hei tara best sw na he ni. Kahak e kumna close sw ta ho kumna ni la ni gay ra de he kalam ho. Gay nimei zaeng rui na ni, nangniw tuang ta ni hei thiak sw ta gay pung e twmei gaymei khou ho kum ni sw bam ho e twmei lum e. Hei na rau mei kakai kakai baihmei zaeng rui katuang kaniw ni on time ni la ni bam khou nu hei ram ke tha katuang habit ram guay ni baihmei zaeng na ni. Hei ta ho normal sw ha de kaniw ni mind sw lak ge na ni nge salam ta ni. Hei tha CVR lam khou sa salou. What is CVR? First of all ni ai salou khan ni background. CVR ai ni blind si o tha num khe na ni, num pam rui salou na. Kumna Google search ki pura, aniu tuang relate sw mak khat si guang mak tuang hei ta CVR ni. Business kummei baihmei khou rana pat tuang ni. Kum tina share la. CVR ho kaling sa tha. It's not nothing, it's like nothing related to this business khang kum tuang ram khe ni. Hei ho, aniu tuang friend circle tuang group de ni. CVR swmei full form sa Calvary tw tuang ni de. Calvary twna aniu high school khou bam dau ram, hei dau ta ha tanohmei samei PUBG kum ni tanoh lou ni, trending nai lou e. Hei ganv ta aniu plum ma kum, tabui san chu group khat form sw khou tournament kum play khou twm ta ni nai ta ni hei ta. Just an interest om ke influence nai ning cha ni ni. YouTuber pang kummei zaengna kum group group nai tim ha ni na kum siam ta tha ni ni kummei tuang sw nuh puni tuang tuang khatna. Guayna hei, like, mi lei rui na hakling khou form swlou tuang hei ni. Kumna aniu Calvary twna aniu plup ma kum plup khat lou tuang ni da. Kum, ta hop tu ta gay. Ta ho, khang khang ni bai ta gay. Khang khang career line bai ta kan tim ni kum kaganv kaganv tuang de ni. Kumna ta ho tam pri kan hei kum kha kanei ki ho kum plup bam ho na tuang e ni. Kum tuang ho ho ta zeu ta gay the. Kum e tha, taw gaming khou rui na, miram miram twn sa tha earning ga hang mei ki, aniu ram khou waste of time kummei he ni. Kumlana aniu puipu rui na ni gaming ta zauhmei tuang perspective ha negative swmei hei na ni la nuh he ni. Kummei ganv khou nang rui, nang ni kaganv kha khap plup chui sina plup lou he tu khou. Kumna taw hok tina kapang pat damei bam khou nang katin gaming tia bui tuang approach khou nang taw laalou na. Gaming na ni, not fully bad twna ni sa khamei ni. Kumna not fully good na ni sa khamei ga hei 50-50 de ni. It depends on the controlation or limitation ni. Kumna aniu na limitation thayna ho sw kha ni. Limitation swmei ki hei ta pura lungning khou gutna plup lou kan tim ho. Mansei khou habit sw tuang ni. Kon pat da khang ni kung ho kung si tuang ni hei ni. Twmei addict sw ra twna addiction sw tuang ni. Gaming is an addiction. Ki, kummei ra ni kapia khang hang sa tho, alau lungning kummei lat de, kummei ho na sa bam ni nai ki ni. Kummei ganv sek swna ho depression swna bammei kummei a. Gaming khou ni kum gay ti gay palou ta mi ni kummei nai na ni. Kumna rang nga pam na ni plup cham ma la, kabam boi boi hang bam si ni. Plup cham ma enjoyment nai mi kummei ni, it's a quality time ni. Like once a person said ni. Tabui san si, if it gives you happiness, then nothing is not a waste of time, sam de ni. Hei ta ra atuang concept khou kumlou la tuang da. Okay, okay, ga ha ge ni. Hei a, kummei tho kamei kamei rui karana time management swmei ram ge tha, katuang schedule le na adjust sw khou rui ni na khou hei na ni. Kummei tho ho, hei ho chuma imagination ni de. If you were stuck on a deserted island ni and had to choose a family member or a dear ones to stuck with you, whom would you choose and why? It's a tough question. Somehow, if I could choose between my family members or loved ones ni. Any close ones? So, I will exempt my family ni, because I have a sibling, like, four sister. I'm the only son ni. Ki sibling swna gay mzaeng ra, family swna ho kaniw, tabui san chu, anang mkai nau pang kummei kaniw karam bammei ta, kaniw na zauclou mak tha masai mei kani. But this is kind of funny, but I'll choose my loved ones. Okay. Why twna sa na? Why sa ta ho, kamei na ho, reason na ti khang thay mei ni kummei ni. Ki aniu na machun diang na ho nai ni sw ni, mei tang kati pam tan tan ni mai ni. Ntau family tina. Just kidding. Cringiest thing you have done for your girl or your crush? Yeah. Cringiest thing so thay ho thay. Tun ki tau tu ni bam nu de, alau dau ni bam nu de ni, just guay nai. Khadau chui hak hei ni sw bam nu ki tau kan thau mai na zau kai dam gay ko khang. Cringe lou mei ni na ning pa bo kho. Ra na ta ma la mai ko. Ai, tun za. Kum ya, ni high school khou ho, ya. Aniu, tabui san chu back in 2016, 17 kum kha high school khou bam dau ni. Chithi tana ni. Chithi tana tuang hei khou ta, ai, school boy boy tuang ni. Sam ki, not a girlfriend, ki kum, crush si, ya, why tu ni, zauc lou mei kummei. Kummei nai mei. Phone ni sin mak khe hei dau da ho. Na bui thiak lam nu cha tuang kha, apa meng kha ta kani school cha mei nai ta ni. Hello, ai notes kum ti hi pa cha. Kum ti hi pa ta kamei kani kum hi han pa ta ni. But one day ni, hei, one day apam bu, tabui san chu, raw jokes samei nai ni, zibi bi na ram, kiu mei phagi phareng sum nai ni. Hei ta kamei, one day, school piam par khou, ai khwan bam tuang hei de, letter ti pa ni na ni. Na khwan bam tiki. kathei khou ni kaniw tuang school pang ni ta khang gay tu. Hei hu ke katuang, hei pui rui na tii pat ta mei. Chithi ni letter de ni. Phit pana ma guayna hu khou ke po pat ta. Hei ta ra de ta tuang princess moment sa ta ni kum ni. Okay. Nang khang e twmei tha hina ni. Sam ke mei san ni hilou ti ma ni. Okay. High school khou kummei experience nai ni gay, any once in lifetime ni na ni. Relationship ta nang bui swna biu sw bo, kumla nang tuang relationship, twm kiu niu, girlfriend be, boyfriend be tu ni. Kumna na open swna kum sw dai. Openly, fully open ho ram hei ke open ho sw de ni. Kummei ho sam ke relationship bam ta ho ni ho. Tabui swna kumna secret nai sa ni. If kan sek rui na ho, ning kasi ta ni mei, gay eng ho. Masei, maguay rui khat ni ma ho, relationship bam bam ma kumna kam bam ta ni. Because who knows, you might have other people ni, sam ke expose pa tha khat ni thoi dap ni. Tu kummei tuang khou ni, masei ho ning puni ni. Kumna relationship atuang viewpoint ho sa tu kum bam ta ho. Ngo, kummei a, mei tuang e twm ho ti thoi ni. Kumlou ta ho gay e tu tuang da relationship ni. Okay, okay. Thai ni mi na thak tu Instagram de. Bisan zo ni debatable sa ma he, ngan sa open sa nuh nge tu, ngan sa rui na ho, kaniw ta ni kumna example khang, nang ta script writer khat sw he, script normal person sw ho, script writer tuang girlfriend sw ho ganmei ni la ni. Kumna nsa pan rui na ho opportunity, pisa na kadaw chamei baihmei ni nai puni na ning tina ni open sw zihmei ni nai he ni. Kumna family kaniw khou ni kumna share sw gay da, ni tuang parents kaniw khou kumna. My family kum kum share ho kum ho ni. Kaniw ho opposition kum kum ho mei hei ni. They will just advise ni to bam tho, bam chu yo ni. Kum be hei encourage lou de kaniw ni. Hei ta ga ha ge, tau tuang 21st century tuang parents tang. Ga ha ge. Kummei tha, nai tuang luai kai zai ni he khou a nang tuang greatest learning ni hei tuang, nang tuang hei movie tuang project khou ra. Greatest learning ni. So guang ta ho. Tuang moral khou ni bam nuh de, script khou ni bam nuh de, ram kata any ni. Nang rui na, tabui san cho kum ya. Lesson kumna tii pat ra di hei ni, learning sw tha ni. Kum ke na khang kachaeng gaymei tiilou bam se nang tau ta bammei twn khou na kha uai pan he twmei tuang mei ni. Uai mak bam sini kachaeng kha khou na khang loulou tat ni twmei tuang khou na khang akhang learning tiilou e sa ma. Ai kummei tuang khou gut na kummei tuang film industry khou gut ngam trap mei ni. Kum kakhan de na gut bam trap khat si kakhan bam ge zero de ni. Ki hei tuang khou tii thaylou ma ho. Nothing is expected ni fully. Somehow unexpectedly, a better things might come into your life ni. Hei tuang khou kum lesson tiilou he. Oh, pai ni thun koi. Kummei tha tau a, nang tuang team members pang khou bam lam khe kum si, aniu a, aniu tuang culture ai twna ni tham kha aniu society a, aniu pam pam ni zian ha de, mpui mpu ta ni zian ha de, mei ki aniu phut ma ho phut tan de, tiki ho, thun kumei ni ho express ni sw rau e twna ning e ni. Aniu rui kaniw ta dih kam zian cho twmei ni express sw rau e. Kumna mei guayna kum thay ho thay ngam dina ki muang sa sa pam ge kum za nang tuang team member khang first, kaniw khang na rui message salou nimei ni appreciation ni nuh e, message nuh e, salou nuh e, kum ta nga tau, nang tuang audience, niw tuang film tuang audience nunc khang ni ni kumna message salou ni share. So guang tha, English so so ra ni tham na kaniw sam ke liang e, na team hou na tham na tha ni. First of all, I'd like to thank all the team members for giving the full supports and cooperation in this project. Sometimes we do have ups and downs ni. Ki, what I want to say is, the very moment that we have spent together in this project is the best I've ever encountered in my life ni, and I would cherish it. And I hope you all do as well. And even if in the future, by chance, we have another project, please do cooperate and join again so that we could create another beautiful memories and make more life fun ni. Kumna viewers guay khou salou ni ma ho, hei film tuang viewers ni. Thungku hak ke, sai dau tuang ho kaling sw tha niu. Niu Zeliangrong community e ni. Niu Liangmei na ram khe Zeliangrong community sw guang tha. Fully cooperation tiilou e ni. Audience ni peyna guanglou e. Kumna kaniw na cooperation na team nga kaniw khaloumei azu zo ni nai tuang ni. aseng daihmei kummei ni, kumna even in the lowest ni, kaniw na ngammei kuang khou palou tu. Either tabui sam chu food and shelter kum kummei ni, materials kummei tiilouna kaniw na support swlouna lwmna, aniu ta machuangloumei swna support tiiloumei ni. Thungku hak ge feedback ni guay guaymei ti guang lana kalumloumei ni kazauh ni. Hei guay ta thungku e kumna mathangc khou ni aniu pat thu pat da bam puni ni. Pat da khang ni plan naina bam de ni. Hei khou ta ni, hei khang chung mbuna support swlouna maguayna ta kum machuanglou pu o twmei ta ni. Huayna thungkumei kazauhna salou tuang. Thungku e. Question khat karuh tuang thalou ni gay ran tuang hei ki. Tau anei samei ha, tau support biak tuang ram ge tha aniu experience ha kai kan hek mit ki. Mansei swm zang ra aniu financial ni peyna kage nai. Kumna aniu tuang producer ni naina bam he. Kum si financial biak tuang aniu struggle sw ni ram ge ta thang aniu invest la kan zu return ta kum bo ni. Hei ta ni. Producer sw hou mak khe aniu de. Som ke Sem Daimei a kamei na proprietor he ni. Kumna kamei na director he, comes cameraman. Kumna editing ni kamei rui ram guayna sw tuang de he. Kumna management na anei sw kaimei. Nang sei na hou kum donation khouloumei nai ni. Ki pra hei kahowmei anei mansei zero de, anei sponsorship nai ni nai mak ge ni. Naimei lungc khou, naimei lungc khou rui tuan thaulou khou kum ban cho ni. View kam pung de twna tuan bam khou limitation na tuan bam khou financial hou chimna problem nam nai de ni. Aniu hei zaeng khou rui mainly swna film delay sw tuang hei kaling cho the ni. Financial problem naimei zaeng khou rui kumna hei takai ngam khana gap nai khat twna aniu a, ansei khou hou kum donation ni takai de he ni. Ata kaniw ni lungning daina khou palum zaeng khou tei wan thuina hei film a success sw da tuang he ni. Hei ta ra de. Return hou kum. Return, no. Ni, chuang ke aniu tuang palu raimei khou rui hou tei hou guang da khou hou. Aniu ni kum da expectation mak tim hou ni. Mak tim hou kum guang ni guang mak ge. Kaling sa the ni. Aniu tuang tei hou Zeliangrong community khou rui film industry khou rui kummei return kum kum hou guang puni twna hou tei hou hope nai nai ge ni. Film industry guay khou ni salou ni ma hou. Aniu tei hou sacrifice na tat parei khat tu khou ni. Phakem a hu bo tan bu gut pa khou rui expectation ni nai da khou. Na salou ni ta. 10 years, 20 years experience naimei sa bam ni kum hei na. Peyna mature se hang ani, understanding level khou bam ta ni, peyna appreciate sw e kalam hou. Aniu allow sw ma hou result how ni nung nungmei tuang ni nai ni tau hard work sw hak lana kading kahaw mak ka discourage swmei ni nai. Kummei ki nang tuang team member ram ge than young stars nunc kaguay ni mei rui ni motivate lou pung e twna ning e, katuang katuang line baina bam sini na hou ni. At the end of the day, kum kaimei, kumei hou ariu bam tuang ni hei na ni. Peyna thuan khou e share chuina saloumei khang ta. Nai tuang interaction hou kumna question sw nai ram khe kummei tiki last message nang rui salou nimei, ai rui than taw makmei kummei nang share lou nimei nai ni ram tha nang tuang writing lam khat ni kumna salou de. Writing lam hou no nai ram khe ni. Page kum ni nai ni. Page ni atuang kum bio khou nai puni ni. Instagram kha ai links lou ni. Hou ta ni kum now kan de, hei ta ni kum support lou na ni. Encouragement kazauhna kum tiilou pu o ni. Mainly tei thungku lou ni ma hou nang ta chrim ram thungku de. Hei tuang opportunity naimei aniu nsei ni thaylou ni. Thaylou mana ram nga kumna khou rui aniu build up confidence sw e ni. Kumna motivation ni nai kumna. O karam paran tha kumna tuang mathang khou doi ran khou ni kum gu bam nu e twmei khou ni. Kumna ta ni thungku e kumna viewers guay khou ni salou ni ma hou. Kum supportive sw bam khou rui mbuna maguayna ta. Sis ta ni hei ni film industry bu, tabui artist bam bu ni. Maguayna khou aniu tuang tei kum khou lou pu o tu the ni lungning daina ni khou na ni. Kat pana kum khou kazauhlou o tat gu kacham khou ni. Ma aniu tuang community ani ti doi thau khou ta kummei biak khou ni ku nuhmei tuang. Sa ma hei rui na aniu tei hou social media era ram hou ni. Hei khou rui ni aniu tuang community ta tei hou mainly social media khou rui na thay pan ma. Ta hei khou rui ni kum supportive swmei ta hou aniu cooperation hou kahaw hei ni. Hei ta kum salou ra ta. Film industry kummei khou rui aniu tuang culture, aniu tuang tradition ni ta ni ni expose ni swlou he, khatni future generation khatni retain swlou he twna ni ning e. Peyna share chuina salam ta thuanku he, ata thuanku kabam biu nge nang rui na kaganv tii patlouna ni, mi pu tuang bam khou guang kazauhloumei khang ta kanganv mak thuanku the. Kumna viewers kaguay rui na ni zauc chuina zaucloumei khang ta thuanku the, asai khang thu hei khou rui ngalou the. Next episode khou rui meic guayna ariu dulou khou thuanku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.